Merci à tous de nous rejoindre pour cette nouvelle édition. Le canton de Kovié a célébré sa fête des retrouvailles ce 5 juin. L'architecte est-il important dans la construction des maisons? La réponse dans ce journal. L'allaitement maternel protège la santé du nourrisson. La Voix du Zion. C'est dans cette ambiance riche en sonorités traditionnelles que le canton de Kovié a célébré ce 5 juin la 15e édition de sa fête d'action de grâce appelée Akpedazan. Une fête, un moment de retrouvailles entre les natifs, mais également une occasion de faire le point sur les actions de développement du canton. Do Jonas, cadre de Kovié. Le message que se proposent les cadres et travailleurs de tous ordres du canton, pour nous, filles et fils du milieu, porte sur la scolarisation de la jeunesse dans son ensemble et en particulier celle de la jeune fille. Depuis quelques années, les infrastructures scolaires du canton sont en nette progression, tant en qualité qu'en quantité. Les écoles primaires ont été renommées dans plusieurs villages. Elles ont été construites là où elles n'en existaient pas. Les initiatives locales ont été prises en charge par l'État pour soulager les populations concernées. Les CEG ont été multipliés dans notre canton. Mais force est de constater encore de nos jours que le taux de scolarisation de notre jeunesse reste encore insuffisant. La déperdition scolaire est encore pire, surtout au niveau des jeunes filles qui, pour des grossesses indésirées, abandonnent l'école. Beaucoup de nos filles s'investissent très jeunes, des fois dans la couture, la coiffure, le petit commerce et surtout le travail de filles de ménage communément appelé bonne dans la capitale ou dans les villes du pays. Le canton de Kovié va miser sur l'éducation de sa jeunesse pour relever les défis de développement et ceci avec le concours de tous les natifs. Les cadres de Kovié ont émis le vœu de voir dans les années à venir des femmes du canton à des postes de responsabilité. Nous invitons les parents à mettre dès aujourd'hui l'accent sur la formation scolaire des jeunes filles en subvenant à leurs besoins vitaux, écolage, tenue scolaire, alimentation convenable, tenue de ville, etc., afin de garantir la stabilité de leurs filles pour qu'elles s'attachent beaucoup plus à leurs études. À nos jeunes filles, un dicton populaire veut qu'on fasse une place pour chaque chose et que chaque chose soit mise à sa place. Nous voulons les inviter à consacrer leur jeunesse à leur formation scolaire et ainsi elles choisiront leur conjoint et fonderont leur foyer que nous souhaitons prospère. La libéralisation du sexe, elle est pratiquée aujourd'hui dans notre canton, est nuisible à leur évolution. Nous voulons que, dans les années à venir, sortent du canton de Kovié les femmes docteurs dans toutes les disciplines. À ce jour, je n'en connais pas. Des femmes ministres, à ce jour, je n'en connais pas. Des femmes directrices généraux de sociétés prospères, à ce jour, je n'en connais pas. Nous remercions Do Jonas, cadre de Kovié. La 15e édition de Akpedazan s'est achevée par une réjouissance populaire dans les quartiers de Kovié. La Voix du Zion. Le beau impressionne, séduit et ne laisse indifférents les regards qui le croisent. En matière de bâtiment ou de construction d'infrastructures, l'on parle de beauté lorsque l'ouvrage traduit une réflexion approfondie sur l'espace, la lumière, le vent, les volumes et le confort des personnes. Monsieur Denigban Dakou, architecte de profession, nous parle de son métier. Un architecte est celui-là qui intervient. Dans la conception, les études et la réalisation des ouvrages, bâtiments et autres. C'est du ressort de l'architecte de réfléchir d'abord le bâtiment. Bien sûr, selon l'organigramme que lui aurait fourni le promoteur. Donc, il réfléchit le bâtiment, il se met tout d'abord à la place du concepteur, ce que je vais faire de joli, de beau à mon client et y ajouter le côté fonctionnel de la chose. Et ça met à l'aise le promoteur. Donc, il se substitue après tout au promoteur pour vivre le bâtiment, pour vivre, est-ce qu'il est à l'aise dedans. Donc, ce sont ces gymnastiques qui sont données à l'architecte de faire. L'architecte conçoit des bâtiments publics, privés, des structures de génie civil et des projets d'urbanisme. Il participe à l'aménagement du territoire. Les architectes sont-ils sollicités dans nos milieux dans la construction des maisons? Je dirais d'emblée non. Ils réfléchissent plus à l'argent, ils convertissent ça en paquet de ciment. Si je me débarrasse de cette histoire de papier, je peux avoir tel nombre de tonnes de ciment. Donc, ils aiment composer avec des maçons, puisque avec le maçon, on voit quand même le bâtiment monter, sortir de terre et c'est ce qu'ils font d'habitude. La construction d'une maison ou d'un immeuble est le fruit d'une synergie d'actions entre plusieurs techniciens. Comment se fait la collaboration entre l'architecte et le corps d'État et comment s'explique l'effondrement de certains immeubles? Il doit y avoir plusieurs raisons, puisque le bâtiment en soi est complexe et le métier d'architecte est noble. Donc, tout d'abord, il y a la conception, le plan architecte. Bon, en plus, il y a aussi le plan technique. Bon, le plan architecte, là, ça prend en compte la conception, le beau, que ça soit joli, que ça soit professionnel, l'aération, la luminosité, et c'est ça. Bon, maintenant, le plan technique, c'est plus l'ossature, l'armature, la consistance, la résistance du bâtiment. Ça incombe plus aux ingénieurs. Donc, en plus, ces deux architectes ingénieurs, il y a aussi les ouvriers, les corps d'État, on l'appelle dans notre jargon les corps d'État, donc les maçons, menuisiers, ferrailleurs, électriciens, plombiers et autres qui interviennent aussi. Donc, on peut faire bien les plans, mais aboutir aux catastrophes. Au cas où l'architecte n'est pas commis pour le suivi contrôle. Monsieur Denis Bandakou, architecte de profession. La Voix du Zio. Quels sont les avantages de l'allaitement maternel? Les précisions avec Madame Eda Akosiwa, sage-femme d'État à la retraite. Dès la naissance de l'enfant, ça vaut mieux de donner le lait maternel à l'enfant plus que le lait artificiel. Parce que le lait maternel contient 90% d'eau déjà. Et c'est à 10% qu'il y a des éléments nutritifs. 90% c'est de l'eau. Et le lait maternel, on n'achète pas et ça protège les enfants contre les maladies, les infections. L'enfant grandit normalement. L'enfant prend le poids pas normal. Ça vaut mieux de donner le lait maternel. Messan Kafi, sage-femme d'État à la polyclinique de Tsévié, nous parle des bonnes pratiques à adopter durant l'allaitement. Il y a plusieurs positions. La maman peut donner à téter à l'enfant, position couchée. Sur le côté, elle peut donner à téter à l'enfant. Ou soit la maman est assise sur un tabouret ou bien sur une chaise. Mais correctement, la maman doit être droite. Elle doit être correctement assise et tenir l'enfant d'une façon donnée. C'est l'enfant qu'on doit amener vers le sein. Donc la maman tient correctement l'enfant. Sa main gauche doit être sous les fesses de l'enfant et tenir l'enfant de sorte que la tête de l'enfant reste dans le creux du bras. Hein? Le ventre de la maman doit faire face au ventre du bébé. C'est pour le bébé plutôt qui doit faire face au ventre de la maman. L'enfant doit être serré contre sa maman et soutenu par l'autre bras. Si la maman n'a pas les seins très lourds. Mais au cas où les seins sont très lourds, la maman tient le sein par la main droite. Elle met les quatre doigts sous le sein et le pouce au-dessus du sein. Et ainsi, l'enfant tète. correctement. Il est aussi important de veiller à la bonne prise du sein par le nourrisson. Avant que l'enfant ne tienne le mamelon, il faut qu'on soit sûr que l'enfant ouvre grandement la bouche. L'enfant doit ouvrir grandement la bouche avant de prendre le sein. Et pour savoir que l'enfant a bien pris le sein, l'enfant ne doit pas prendre que le mamelon. Il doit prendre aussi une grande partie de l'aréole, la partie noire qui vient juste après le mamelon. Parce que c'est là-bas que le lait se trouve. Il faut que l'enfant presse par là pour que le lait puisse sortir. Si l'enfant tient que le mamelon, c'est comme la tige d'une poire et l'enfant va sucer. Ça veut dire qu'il s'amuse plutôt. Vous allez croire que l'enfant tète. Et quand l'enfant tète correctement, vous allez voir à travers l'enfant, ça veut dire que à travers son cou, c'est la déglutition seulement que vous allez sentir, que l'enfant avale. Il avale. Le tété est calme aussi, il n'y a pas de bruit dedans, vous n'allez pas entendre. Quand l'enfant tète, il faut savoir que l'enfant ne tète pas bien. Le sein n'est pas bien pris. L'enfant ne tète pas correctement. Et cet enfant, vous allez le déposer. Vous allez dire, oh, l'enfant là, il tète trop, il tète trop. À peine on le dépose, il crie encore. Ça veut dire que l'enfant ne tète pas bien. Il s'amuse plutôt avec le mamelon. Et c'est ça qui fait que vous allez voir que par moment, il y a des mamans qui ont des plaies sur les mamelons, tout ça là. Si l'enfant ne tète pas, ne prend pas bien le sein, vous allez avoir des crevasses. Messan Kafi, sage-femme d'État à la polyclinique de Tsévié. La Voix du Zio. Et ces informations en bref pour clôturer ce journal. Le conseil préfectoral du Zio a réceptionné 500 tables bancs ce mardi. C'est dans le cadre de son appui annuel à l'éducation dans le Zio. Vendredi 9 juin 2017, le conseil va officiellement procéder à la remise de cette table banc aux différentes écoles de la préfecture. Rappelons que la cérémonie va être présidée par le préfet du Zio, Etienne Kodjo Kadevi. Faure Essozimna Gnassingbé succède à Ellen Johnson Sirleaf à la tête de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, à l'issue d'un sommet qui s'est tenu dimanche à Monrovia, au Libéria. C'est avec honneur et humilité que le chef de l'État togolais a accepté le choix porté sur le Togo pour présider aux destinées de la CEDEAO. Dans son discours de circonstance, Faure Essozimna Gnassingbé a laissé entendre, je cite, « Il nous faut maintenant opérer des sauts qualitatifs vers notre objectif unique, qui est de faire de notre organisation une CEDEAO des peuples. Il nous faudra sans plus tarder enlever les dernières barrières au brassage et à l'imbrication de nos populations, responsabiliser notre jeunesse en encourageant sa mobilité dans l'espace régional, mettre à profit notre potentiel démographique, miser sur l'agriculture et l'industrialisation. Autant de défis que nous devons relever ensemble pour l'épanouissement de nos populations. » Dernière information, Monseigneur Denis Komivi Amouzou Djakpa, archevêque de Lomé, a marqué ce 5 juin son jubilé de vermeil sacerdotal. 45 années au service de l'Église et de la mission de Dieu. Radio Horizon lui souhaite un heureux anniversaire. Et c'est la fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Séraphine Yovo. Réalisation Yolou Moutala. Le rappel des titres. Le canton de Kovié a célébré sa fête des retrouvailles ce 5 juin. L'architecte est-il important dans la construction des maisons? La réponse dans ce journal. L'allaitement maternel protège la santé du nourrisson. Nous vous quittons avec cette pensée de Coluche. Les portes de l'avenir sont ouvertes à ceux qui savent les pousser. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Amevewo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ míaƒe gbedonamewo. Ɣeyiɣi la gade be míanɔ dzoa se dukɔmenyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Amelivlo Sylvain ye atsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Ƒe ɣleti ade Masa ƒe ŋkeke atɔ̃a enyea dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Kɔvie dukɔa ɖu akpedazã wuiadelia dzoɖagbe va yi le Kɔvie. Ga ƒe dzakpo dukɔa le dugbonuglãwo ƒe kpekpeɖeŋu hiãm le agbledenyawo me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Dzoɖa ƒe ɣleti ade Masa ƒe ŋkeke atɔ̃agbe va yi, Kɔvie dukɔa le Ziɔ nutoa me ɖu akpedazã wuiadelia le Kɔvie, le dugbonuglãwo, dufiawo, dumeviwo kple amekpekpe vovovowo ƒe anyinɔnɔ me. Wɔna dze egɔme kple gbedodoɖa kpakple koral hadzidzi si kplɔ amewo yi eme ʋĩi. Tɔgbui Kɔsivi Kɔsi Zavɔ̃ Mɔdzro Enelia, Kɔvie Dufiagã, ʋu wɔna nu kple dzadonamenyawo gblɔ be. Edzɔ dzi na mí kɔvietɔ ŋutɔ be míekpe mi be miva mía gbɔ. Kɔte dukɔa míkpɔna dzidzɔ le Pentekoste gbe. Míada akpe na Mawu be ƒe ɖeka bliboa ekplɔ mí. Mído ŋuti na mi be miawoe sɔ kakakaka mianɔ mía gbɔ. Míato azã dzi loo, meɖe afɔ le ba dzi na dukɔa keke loo, be azã ɖe yi edzi loo, akpe na mi loo. Fada bubutɔ Ananu Pierre Claver ƒo nu ku ɖe kɔvie kpedazã dzɔdzɔ ŋuti nya ŋu. Kɔvie dukɔ kpedazã edzɔ bia ɖeko le vie ele vie. Mianɔ amee le wo nu ama gbafa. Eya ye yi ɖe esrɔ̃awo de le Dahomey eye wòkpɔ wɔna ya tɔgbi le afi ma eye wògbɔ va. Ekasem ɖe Johnny Saba egbea tɔgbui Saba Dzebi atɔ̃lia. Wo ame evea wozɔ woyi ɖe mía fofo Fada Atsonyo Mathieu gbɔ le Agbenive le Petit Séminaire. Wòxɔ nya na wo heɖo wo ɖe Kɔvie Fada Alphonse Mensah Daku gbɔ be notsɔ susu atsɔ yi nɛ. Ye nye be enu yi wokpɔ le Dasa le Dahomey eye wowɔa ye nye be dukɔwo woƒo ƒu eye ƒe sia ƒe la wodena akpe ne Mawu ɖe nu nyui yiwo ke ye Mawu wɔ na wo ɖe wo dedua ta. Ke ame mawo wodoe dzesi be Mawu la ewɔe be kɔvie nyigba ya yi ke míeƒona ŋkɔ na be kɔvie ekɔbiɖi etunɔme maseme ya. Kɔvie nyigba ya fadawo do le anyigba ya dzi le agbɔsɔsɔ me ale gbegbe eya ta yewoada akpe ne Mawu. Eye kɔvie vi fadawoa yewomedze si wo o eya ta to azã ya ɖuɖu mea yewoadze si wo. Susu yi ye wotsɔ vɛ ne Fada Alphonse Messa Daku yi ke nye kɔvie fada gã ɣemaɣi. Fada Ananuga yi edzi gblɔ be. Ke eyi Fada Alphonse xɔ susua, edo dzidzɔ nɛ ale gbegbe. Gake la, egblɔ be, Ame ame eve meɖona game o, ame ɖeka me kpɔnɛ o. Yi ta ye eyi wòtso, eye wòdoe dzesi be exa mee yewole, exa dɔ mee yewole ta eyi ɖe Nyanyui hame le Kɔvie ƒe Catéchisme Nassau Sud gbɔ. Eye wo ame evea woxɔ nya gbe ma gbea. Eye wode aɖaŋu tso esi leke yewoawɔ ɖo. Ame ge tso zi meléa eɖokui ƒoa xlã tsi o. Ego nyoa ye ɖaa ma me. Ga mele wo si ne woawɔe o. Leke woawɔe ɖo? Fike woato awɔe o? Dzɔgbenyuitɔea le kɔvie Roma Kaliki hamea mea, ɖoɖo ɖe li le kɔvie vi nɔlomewo me woate ŋu ɖu wo ɖokui dzi be edziedzi la yewoaɖi tsa ava kpɔ kɔvie fada ɖa. Ɖoɖo ma míafo ɖɔkita gã Amisa Etuglo Emmanuel ye nɔ ŋkɔ ne ɖoɖo ma eye ame yiwo nɔ ɖoɖoa mea míanɔ Cécile Adɔkanu, edɔtsɔviwo nɔ wo si, Faustin Kɔsi Maglo, Innocent Pasa, dɔtsɔviwo nye na wo ɣemaɣi, woawo dɔna ɖe dɔgbe. Ame mawoe xɔ nya, ame mawoe ƒo asi akɔ kple ame bubuwo be míaƒe wɔna ya ƒe ɖoɖo gbãtɔa, woawoe kpa ŋkɔe, de asi egome, trɔ le asia si ye wɔna. Nye wɔna wowɔ zi gbãtɔ ma. Ɣemaɣi woŋlɔ agbalẽ ɖo ɖa kɔviɛvi fadawo katã, kɔviɛvi pastɔwo, mígbɔ va aƒe ye míegbɔ va lundi de Pentecôte 2002 ye míegbɔ va. Eye míeli ɖe te va se ɖe egbea, seizième édition, quinzième anniversaire. Míada akpe ɖe Mawu. Esia nye Fada Bubutɔ Ananu Pierre Claver, Aƒetɔ Do Jonas, Kɔvie Ŋgɔgbedede Ƒuƒoƒo ƒe Nyanuɖela, ƒo nu ku ɖe suku ƒe vevienyenye ŋu, vevietɔ na ɖetugbiviwo. Míekpɔe be tso eƒe aɖewo kea, sɔhɛviwo ƒe sukuyiyi le hahowo me eye tɔxɛwoa, nyɔnuviwo ƒe sukuyiyi. Míedo dzesie be Le ƒe aɖewo mea, míaƒe sukunyawoa, wokpɔ wo gbɔ le kantɔa me. Wotu sukuwo, wodzra sukuviwo dzi ke xɔwo gba ɖo hedzra wo ɖo. Fi yiwo ke dumeviwo ŋutɔ woɖo suku xɔ titsa hena ƒe na woa, woxɔ wo tsɔ de fiaha ƒe kpɔkplɔ te. Míetu kɔledziwo ɖe afi sia afi, vɔa Gaƒoƒoea míakpɔe be egbea míaƒe sɔhɛviwo ƒe sukuɣia mede abe ale ke míedi nɛ ene o. Eye gawu, nyɔnuviwo tɔ ganya ɖe edzi wu. Egbe yi ke dzodzroe le xexea me nye be ŋutsu kple nyɔnu woanye ɖeka ale be ne ame ɖe dzi nyɔnuvia, edzoa dzɔe abe ale ke ame yi ke dzi ŋutsuvi enea. Míeka ɖe edzi be sukuɣi koe ate ŋu ana be nyɔnuvi ate ŋu aɖe susu na míaƒe nyɔnuviwo. Míele wo kpem be woatsɔ woƒe sɔhɛmenɔnɔ ayi suku ale be etsɔa le míaƒe kantɔa mea, míakpɔ sukuyilagãwo, ɖɔkitawo, direktɛrwo, ministriwo. Esia nye Aƒetɔ Do Jonas, Kɔvie ŋgɔgbedede ƒuƒoƒo ƒe nyanuɖela, ʋuƒoƒo, ɣeɖuɖu, aseyetsotso kple dzidzɔkpɔkpɔ wɔna vovovowo nɔ teƒea. Agblededukɔwo le agbagba dzem ɖe agbledede ŋu eye wòhiã vevie be dukplɔlawo nade alɔ wo le go geɖe me hena viɖe nyuie kpɔkpɔ le woƒe agbledenyawo me ale be woawo hã woado le ahedada me. Gake zi geɖe la, mɔnukpɔkpɔ sia mesua wo si o, si wɔnɛ be dzro nyui si le wo me ɖe agblededɔ ŋua, eɖiɖina keŋkeŋ. Míete ɖe gaƒe dzakpo le Ziɔnutome ƒe agbledela aɖewo ŋu woɖe enu me vovovowo. Aƒetɔ Azilã Kɔku, agbledela kple Sevede gaƒe dzakpo ƒe zimenɔla, eɖe nu me gblɔ be. Dena agble le gbegbe nuku tsa ne Mawu ve mía nu tsigbe dza koa nuku yi míati kpɔ ko míkpɔ nɛ. Vɔ nu ke va dzɔna ame ya va ƒle nua maxɔ tsi viɖe míati míati wɔ míame dɔwoea amea meli o. Emɔ mele mía ŋuti o. Míwo metsɔ mɔto gake mɔ tsɛ meva mía gbɔ. Ne ame yiwo tra keke va dri mía gbɔ yewo ƒle nua, ne woƒle nua, ne le kpɔe lãme naziã. Ne medo dzi agble dem gba dzro gbo gake atsi be amewo dzi mi ɖo ɖe. Mi le mi xɔe nenema, mi le de nenema. Wole mía tafu nenema, le mía lɔ̃ nenema gake a edzi ko mi le. Meda akpe ne míaƒe dumegãwo, dukplɔlawo, Mawu neve wo nu, nonɔ sesẽ no sɔ asi sɔ afɔ be noɖo ŋku míatsɛ mía dzi le míaƒe kɔƒea. Magblɔ be dzakpoviwo kete le duta, du sia du me koa, menya asiwo be no va ne mítu míaƒe dua, ne menɔ ɖekawɔwɔ me, ne edua nayi ŋgɔ, ne ame ɖe va ɖo dua me koa, anya be dzakpo me du me ya. Esia nye Aƒetɔ Azilãkɔku agbledela le Gaƒe Dzakpo. Aƒenɔ Trɔve Abra Dzakpo nyɔnufia. Eɖe eƒe susu kple nyɔnuwo ƒe ayaɖuɖu ɖe go. Ɖoɖoa le mía si le mía nyɔnuwo mí dena agble, mí léna fiwo, mí ƒana bli, mí dona gbeli, mí dzrana dua me ɖo, mí wɔna hadɔ, mí ɖana ami. Ne mí ɖa amia, mí me kpɔna dze lɔ. Ale wa mía sa amia ya, mí me sanɛ ɖe edzi nenema o. Agblededea tsã, ne va gloa, mí va wɔna gluƒe gluƒe. Mí dona fi ne mía ɖokuiwo. Vɔ nuwo me ƒlela Emɔ mele mía ŋuti ye asesinɔ la va mía gbɔ va ƒle nua ɖe edzi ne mí o. Ke ɖe míakɔe yi gaƒe. Ne le yia enua me ƒeƒlea, nu do nu agba ve ezu agba tɔm. Vɔ tsi míekpɔ ƒlela o kɔa, nema ko mí nɔna dzi nɔna wɔm ma. Eyi mi va mía gbɔ fia, ekɔe de asi ne mí. Miawɔ alɔ do ne mí ne miakpe ɖe mía ŋuti le míaƒe agbledenyawo me. Ke mi va do ŋusẽ mí ne miadi mɔnu ne mí, mía nyɔnuwoa, míado vevie agblea, míade ne míadi asisinɔwo ɖo ɖa mí ne míwɔ nukua kɔa, ne woaƒli ne mí. Esia nye Aƒenɔ Trɔve Abra ƒe numeɖeɖe. Tɔgbui Dɔke Adzeoɖa gaƒe dzakpodufia. Eɖe nu me ku ɖe eƒe dukɔa ƒe fukpekpe aɖewo ŋu eye wòwɔ yɔyɔ na dukplɔlawo ɖe kpekpeɖewo ƒe agbledenyawo ŋu. Edukɔnyemeviwoa, míame fukpekpe, ayaɖuɖu, mímenya mɔ ka nue míato hafi ye míawo tsã gba kpekpe la ka ɖe le mía dzi oa. Eye miva ƒo nuƒo tsɔ ku ɖe agbledede me nya ŋuti gbea, mekpɔe do dzesi be nenye be miwɔ dɔ tso eŋuti ne mí la, ke míamagblẽ nuku yiwo dana he tsã womagbado ahe o. Ta enye vivisese le eme nam be nye tsã mekpɔ etu ne agbledede. Kuxi yiwo wova dona go kple ne wode agblea, enukua ale mekae la va ƒle nua na wo? Ame la va ƒle nua na wo, womekpɔ ame ɖeke o. Aleke míawɔ? Fifia hiã nam be míatre tu dziɖuɖua. Vɔ dziɖuɖua, mímenya mɔ ka tugbi mí le ate ayi gbɔ o. Eya ta enye vevesese na gbedeasi ne le asinye nye be nekpe ɖe mía ŋuti le agbledede be gome, le míama nuku ƒaƒãwo, ale yi woaƒle nua ne mí maxɔ tsia. Ne wova ɖo atigɔmedzakpo koa, ne wonya nyuiɖe be atigɔmedzakpo agble yi be dena ye. Tɔgbe Dɔke Adzeoɖa gaƒe Dzakpodufia ƒe enumeɖeɖewo. Ƒe ɣleti adea Masa ƒe ŋkeke atɔ̃a enyea dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Dukɔ ƒoƒuwo ɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ƒe vevienyenye na dukɔwo ale be woatsɔ beléle si dze ana wo hena nugbegbe le nu siwo ate ŋu do tso eme na mí abe kuɖiɖi, tsi ƒe gbegblẽ, dzɔdzɔmefɔkuwo kple bubu geɖewo. Aƒetɔ Kpofɔn Alex, dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí dɔwɔla le Tsevie, ɖe nu me xlɔ̃ nu ku ɖe beléle na anyigba ŋu. Anyigba le veve na mí elabe mía ŋutɔ hã anyigba dzie míele eye nu yiwo katã míeɖuna la wodona tso anyigba me. Míaƒe ƒuƒoƒo yiwo ke le duawo me abe CVD groupement woa, woatsɔ yi takpekpe eye woaho aʋa ɖe nɔnɔme yiwo katã ko míwɔna le ale yie mízãna nuawo va yi eye wònye gbegblẽ ke míaɖe asi emawo. Aƒetɔ Kpofɔ ƒo nu ku ɖe nugbegbe le dzotɔtɔ gbe ŋu hena avewo ƒe anyinɔnɔ. Edzotɔtɔ egbewo la, woanɔ ɖiɖim awɔe be atiwo atrɔ afɔ, avewo afɔ, kuxewo nu aɖiɖi. Ke míaƒe agbledenyawo hã, Ikatitɔwo, Ministère de l'Agriculture, dɔ ƒe nɔwo ɖokui siwo ke kpɔna agbledenyawo gbɔa, woɖo afia aleyie woade agble eye mímagblẽ nu le ati kple avewo ŋuti sɔgbɔ o. Woawɔ tutuɖo na amewo, woafia wo aleyi woade agble eye wòaɖe vi na mí. Woɖo la ato asi dzi vevie na amegbetɔwo be ehã ne woado ati. Aƒetɔ Kpofɔn ƒo nu hã ku ɖe anyigba ƒe dzogbezuzu ŋu gblɔ be. Dzogbezuzu la enye nɔnɔme ɖe yi ke vana eme ne míezã atiwo alo ave me nuwo ye mímeɖo wo teƒe o. Ne ave ava zu dzogbe la, amegbetɔ be ale yi wòzãna ave kple emenuwo eye ale mi mi susui be mi mi tsɔnɛ ɖona teƒe hã. Mesɔ o. Ewɔe be dzogbezuzu va le ŋgɔ dem na ave be ale yi wòatrɔ ava xɔ teƒea. Nene be nɔnɔmea enana be masɔmasɔ sɔgbɔwo dona me ɖa elabe ne ave ava zu dzogbe la, etsi dzadza ɖe nɔnɔme nyuitɔwo nu megbate ŋu kpɔna eme vava o. Ne eva eme nenema, míaƒe agbledede be nyawo hã womeva kpɔna ɖoŋuti nyuie o elabe anyigbawo wogblẽna. Egaƒo nu ku ɖe nu siwo gblẽa míaƒe tsi siwo ŋu dɔ míewɔna le míaƒe du kple kɔƒewo me. Ke nu yi ate ŋu na be etsi ava gblẽ enye míaƒe ɖiɖɔwo. Evelia, etsi yiwo ke míezã le aƒeme ye wogblẽ. Etsi yiwo ke wozã le dɔyɔƒewo, edɔwɔƒe gã si be phosphate klɔƒe, kpekui klɔƒe, mía nɔ alo mía dada aɖewo, mía nɔvi ɖewo wonyana nu kple aɖi le tɔwo to. Aɖiawo yina etsiawo me, menyo tutu o. Ame aɖewo tɔna te ɖe tɔawo to kɔa ale tsi kple aɖi akɔ ɖe tsia me. Nene be agbenɔnɔ la egblẽ enu le tsiawo ŋuti. Heku ɖe míaƒe gbeɖuɖɔ hã ŋua, Aƒetɔ Kpofɔ gblɔ be. Egbeɖuɖɔa menyo be woatɔ zo o. Egɔme nye be eɖewo le emea nye rɔba kpete ko mízãna le asime, vevitɔ yibɔyibɔ mawoa, ene wotɔe dzoa, adzidzɔ kee dona le emea, eɖewo la te ɖo eɖo ŋɔti me na mí. Eva nana dɔléle yi ke woyɔna be cancer. To vo nema, ne adzidzɔa dzo ya yamea, adzidzɔ mawo ŋuti ye alilikpowo wova wɔna ɖo va nana tsi dzadza. Ke ne etsiawo va dza, adzidzɔ mawo wole eme ebe nu yiwo la te gblẽ nu le amegbetɔ ŋuti la te na dɔléle yi ke wonana be cancer amegbetɔa wole eme. Vɔ tsi mawo mízãna edziedzi le míaƒe gbenɔnɔ ŋkekewo me. Mínonɛ ŋutɔ hã, ame ɖewo tsɛ ɖana nu ye ame aɖeke megbɔ ɖe ŋɔti me hã oa, eya trɔ va ne mía ŋutɔ. To tsidzadza ƒe nɔnɔmea me ke menyo be míatɔe dzo. Ne míɖi gbeɖiɖɔ ɖe tome eye rɔba mɔ wole emea, ewɔnɛ be ne tsi dza etsi megbate ŋu miena yina tome o. Ke la tsi anyigba be ŋkume atsra aɖo amewo aƒeme. La wɔ nu yi ke gbate ŋu awɔ yi ke mí mído dzesi emuna xɔ na amewo ŋutɔ hã faa. Eye wɔe be wode se be wogaɖi egbeɖiɖɔ mɔwo ɖo etome o. Eɖewo le eme wogblẽna anyigba be nɔnɔme alo wonana dɔlékui ɖe anyigba. Kpɔ anyigba mɔ dzi mí gba va yi dona míaƒe nuɖuɖuwo ɖo. Ke ne nuɖuɖuawo la wɔa edɔ le nenema wonɔna nuɖuɖuawo me. Míatɔ mí gava ɖuna. Ke ne mí le ɖum nenema le ƒe yiwo la va va mea, ehã gba nana edɔléle. Ke susu mawo ta ye wodena se be woŋgatɔ dzo egbeɖiɖɔ o eye woŋgaɖi ɖe tome tsɛ o. Esia nye Aƒetɔ Kpofɔ̃ Alex, dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí dɔwɔla le Tsevie ƒe numeɖeɖewo. Xɔtutu nye nu si hiã aɖaŋu geɖe eye wòhiã be woakpɔ xɔtuɖaŋuɖolawo hena ɖoɖo vovovowo wɔwɔ ɖe xɔa ƒe tutu le ɖoɖo kple dedienɔnɔ me. Gake zi geɖe la, xɔtɔwo mehiã aɖaŋuɖela hena woƒe xɔwo tutu o. Ame kae nye akitɛkt alo xɔtuɖaŋuɖela? Aƒetɔ Denyigba Daku, xɔtuɖaŋuɖela le Tsevie ɖe eme gblɔ be. Míaƒe dɔa le go yi me be ne ame ɖe be yeatu xɔa, nyuitɔe la nye be wòava kpɔ ame yi nye xɔtutuɖaŋu nunyala. O yedi be yeƒe xɔa nenɔ leke, nenɔ leke, nenɔ leke, nu yiwo nenɔ eme na ye, ya la gblɔ ye tɔa. Hafi míawo ya míatsɔ nu yi la gakpee wòanyo wòade bliboa akɔ kpee nɛ, ata nua, ate leke wòdi ɖoa hafi woava yi etuƒe. Le Aƒetɔ Denyigba ƒe numeɖeɖe nu la, agbalẽnyalawo kple manyalawo siaa metsɔa woƒe xɔtudɔwo nana exɔtuɖaŋuɖelawo o. Meka ne amea yi sukulu nya agbalẽ alo menya agbalẽ o. Akpa gãtɔa kloe koa, wodina be yewoayɔ egliɖola ko yewo ŋutɔ yewo kple yewoawɔ ƒoƒo se koa wòwɔe ɖe fi da leke eya netso game lekeleke koa ne wòa nu ma ɖoa wovɔ̃na vie be kɔba vi ya wòaɖe to atu fe ne míawoa yewoatsɔe aƒle sima paki ɖo. Esia nye Aƒetɔ Denyigba Daku, Architect alo xɔtuɖaŋuɖela le Tsevie ƒe enumeɖeɖewo. Nya siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne miagblɔ be ƒe ɣleti ade Masa ƒe ŋkeke atɔ̃ae nyea dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Kɔvie dukɔa ɖu akpedazã wuiadelia Dzoɖagbe va yi le Kɔvie. Gaƒe dzakpo dukɔa le dugbonuglãwo ƒe kpekpeɖeŋu hiãm le agbledenyawo me. Gaetan Muzu ye wonɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain ye tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, TV Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔna bubuwo sese.